vapeur aimable et chérie, ce nectar délicieux, provoque à quelque douce orgie, à quelque amoureuse lubie, le mortel qui reçut des dieux une santé toujours fleurie, qui jamais ne fit la folie d'implorer cet art dangereux, dont le secours pernicieux, tout en nous promettant la vie, nous précipite au sombre lieu. Qui, digne fils de nos aïeux, sans peine à côté de sa mie, peut sabler un broc de vin vieux, puis sur les autels d'Idalie, champion ferme et vigoureux, offrir une quadruple hostie. Pour toi, dont le frein l'estomac va toujours ad hoc et ad hoc, pour toi, dont les visages ovales, aussi nébuleux, aussi pâles qu'un cil d'un faiseur d'almanach, rehausse les vermeils trognes de nos bons pères sécanois. Tous francs buveurs, loyaux ivrognes, et valant mieux que nous 100 fois. De cet élixir spécifique, point n'éprouvera de sitôt la propriété mirifique. De la science galénique, ce serait blesser la rubrique que te guérir ex abrupto. Mais, grâce à ma liqueur ambrée, votre machine délabrée, gradation se rétablira. Puis une chaleur modérée dans votre sang se glissera. Puis enfin, vu la continence, que pendant ce temps d'abstinence, l'ami D observera, en 8 jours d'huit, près de madame, soir et matin je veux le voir, brûlant de nouvelles flammes. Prouvez. Adieu, jusqu'au revoir.